Berbagai macam jenis hewan hidup di dunia ini. Dari jutaan spesies yang ada, beberapa hewan berjenis kecil atau imut. Faktanya, keberadaan hewan-hewan imut ini kini berada dalam status terancam punah. Berbagai faktor menyebabkan keberadaan mereka kini sulit ditemui, seperti akibat oleh ulah manusia dan semakin berkurangnya habitat hidup mereka. Sebagai manusia yang hidup berdampingan dengan hewan, sudah seharusnya kita menjaga dan melestarikan makhluk ciptaan Tuhan ini agar keberadaannya tetap terjaga. Dan berikut hewan kecil yang terancam punah, versi on the spot. Sebutannya adalah mamalia predator, tetapi ukurannya tidak lebih besar dari kucing. Quoll dewasa memiliki panjang 25 hingga 75 cm dengan ekor berambut sepanjang 20 hingga 35 cm. Hewan berkantung ini sangat suka dengan serangga, tikus, dan kadal. Berdasarkan hasil penelitian genetik, Quoll ternyata telah berevolusi sekitar 15 juta tahun yang lalu. Quoll merupakan nenek moyang dari 6 spesies berbeda, di mana 4 spesies ditemukan di Australia dan 2 spesies lainnya berada di Papua Nugini. Habitat hewan penyendiri ini semakin hari semakin berkurang. Penurunan spesies diduga karena adanya pembangunan perkotaan yang mengancam kelangsungan hidup Quoll. Kura-kura Mesir merupakan salah satu hewan imut yang terancam punah. Akibat perdagangan ilegal dan perburuan, kura-kura terkecil di dunia ini semakin sulit ditemui. Bahkan jumlah spesies ini tercatat hanya tersisa sekitar 7.500 ekor saja. Jika tidak segera dilakukan konservasi, kemungkinan besar dalam waktu cepat kura-kura jenis ini akan punah. Spesies ini dapat hidup sekitar 10 hingga 20 tahun. Kura-kura ini memiliki perilaku yang unik. Pada saat udara panas, mereka akan beristirahat di liang atau lubang dan akan aktif kembali pada sore hari di mana suhu mulai mendingin. Selain itu, kura-kura berwarna emas pucat hingga coklat gelap ini dapat berkamuflase. Bentuknya memang berbeda dengan kuda Nil pada umumnya. Kuda Nil kerdil memiliki kaki dan hidung yang pendek dan juga kemampuan berenang yang kurang baik. Kuda Nil jenis ini memiliki panjang tubuh 150 hingga 175 cm dengan berat sekitar 160 hingga 240 kg. Status kuda Nil kerdil saat ini cukup kritis dan terancam punah. Tercatat hanya sekitar 2.000 habitat yang tersisa di alam bebas, salah satunya berada di Afrika Barat. Tubuhnya yang mungil membuat kuda Nil kerdil ini begitu rapuh. Namun meskipun begitu, hewan berwarna hitam kemerahan ini memiliki salah satu keistimewaan dalam dirinya, yaitu kelenjar keringat yang berfungsi sebagai pendingin tubuh. Habitat Nambat berada di sisi barat hutan Australia yang merupakan satu-satunya negara di mana mereka dapat ditemukan di alam liar. Panjang tubuhnya mencapai 35 hingga 45 cm. Setiap harinya, seekor Nambat dewasa membutuhkan 20.000 rayap dan waktunya hanya dihabiskan hanya untuk mencari rayap. Salah satu senjata andalan Nambat adalah cakar yang sangat kuat dan penciuman yang tajam. Selain itu, hewan bercorak garis-garis ini jarang bersuara. Mereka hanya senang berdesis, menggeram, dan hanya bersuara ketika melakukan reproduksi. Keberadaan Nambat kini hampir punah. Mereka hanya bertahan di sebuah area kecil di sudut barat daya Australia. Hal ini dikarenakan habitat mereka hidup banyak ditebang untuk pertanian dan pertambangan. Negara adidaya
Budidaya Amerika Serikat memiliki hewan imut yang terancam punah, yaitu musang berkaki hitam. Hewan yang masih berkerabat dengan berang-berang ini memiliki kaki pendek dan tubuh memanjang. Sejak abad 20, jumlah spesies ini terus mengalami penurunan. Hal ini diakibatkan perusakan habitat yang merugikan musang berkaki hitam ini. Melalui konservasi, ada sekitar 1.000 musang kaki hitam yang terselamatkan. Musang berkaki hitam sering disebut sebagai musang bermata hitam karena memiliki tanda hitam di kaki, mata, dan ujung ekor. Hewan ini merupakan pemburu di malam hari. Satu kelompok musang kaki hitam dapat memburu sekitar 250 anjing padang rumput setiap tahunnya. Chinchilla adalah salah satu hewan pengerat yang berasal dari pegunungan Andes di Amerika Selatan. Hal yang paling menarik dari binatang yang satu ini adalah bulunya. Bulu chinchilla begitu tebal dan halus seperti beludru. Hewan ini tercatat sebagai pemilik bulu paling halus. Karena begitu tebalnya, kutu pun tidak bisa menusuk kulitnya. Karena bulunya pula, hewan ini banyak diburu oleh manusia untuk dijadikan bahan pakaian. Chinchilla merupakan hewan nokturnal yang aktif di malam hari. Saat siang hari, hewan pengerat ini lebih banyak berdiam diri di dalam lubang atau celah bebatuan. Dalam keadaan bahaya, chinchilla akan bersembunyi di dalam lubang. Selain itu, hewan ini mampu bergerak cepat dan melompat-lompat. Tercatat, chinchilla mampu melompat hingga setinggi 1,8 meter. Chinchilla juga bisa melepaskan bulunya atau menyemprotkan air seni ke arah musuhnya. Pemirsa, itulah hewan kecil yang terancam punah, versi On The Spot.